Салам алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Ина къе-пака цӀийи кӀелунин йис башламиш жеда. Амайди йикъар лап тӀимил я. ГьакӀ хьана чун атанва са шумуд школадиз физва. Гьа школаяр гьикӀ гьазур хьанватӀа кӀелунин йисаз. Лагьана кӀанда, и месэла чи районда са акьван регьятдиз акъвазнавай туш. Вучиз лагьайтӀа чӀехи пай школаяр язва куьгьнебур. Даже гуьнепатан хуьрерин школаяр атӀа колхозрин девирда бубайри чпин гъилералди эцигнавай школаяр я. Къе чун исятда атанва Агъа СтӀалрин Къазмайрин юкьван школадиз. Чи суьгьбетчи язва Омаров Омар Керимханович, школадин директордин заместитель я кӀелунин рекьяй. Омар Керимханович, на лагьайвал, къе-пака цӀийи кӀелунин йис башламишзава, куь школа гьазур яни кӀелунин йисаз? Вири школаяр хьиз, Агъа СтӀал Къазмайрин школани цӀийи кӀелунин йисуз гьазур я. Коридорриз, классриз, партайриз ширер янава, партаяр, столар ремонтнава, окружающая территория михьнава хъсандиз. ЦӀийи кӀелунин йисуз в основном чун гьазур я. Куь школани куьгьне я, гьакӀ хьана чаз и ремонтрин кӀвалахар авуниз пул администрациядиз ганани, тахьайтӀа кьилди ксар авани спонсорар, исятда гзафбуру школайриз спонсорри куьмек гузва. Гьа рекьяй куь гьикӀ я? Эхь, чаз администрациядани пул гана, муаллимри куьмек гана, гьабурун куьмекдалди классриз, коридорриз, партайриз ширер яна, столар, стулар ремонт авуна, ихьтин кӀвалахар тухванва. Куьгай цӀи рак, дакӀар дегишариз ахьтин кӀвалахар хьана? Дегишарай ракӀарар ахьтин авач. Ава са проблема, отопительная система. Ава пуд, абур пичер, паровой пичер. Гьабурукай са пич язва самодельный, да са пичини авахьзава. Гьам чаз ихьтин еке зурба проблема яз аквазва. Ну, хъуьтӀуьн вахтар алукьдалди гьа кӀвалахар заз арадай акъудиз жеда, тушни? ХъуьтӀуьн вахтар акъудна кӀанзава, тахьайтӀа хъуьтӀуьз четин жеда, отопительная система тӀимил кьван къулайзавач. Ава, исятда авай проблема гьам я. Куьз цӀийи кӀелунин йисуз сифте яз сад лагьай классдиз шумуд аял къвезва? ЦӀийи кӀелунин йисуз сад лагьай классдиз къвезва 47 аял. Гьабурун диде-бубайрихъ галаз кӀвалах тухванвани гъавурда туни? Диде-бубайрихъ галазни, аялрихъ галазни кӀвалах тухванвайди я. И августдин вацра кьве неделяда аяларни атайди я школадиз, гьабурухъ галазни кӀвалах тухванвайди я. Школадихъ галаз танишарнавайди я гьабур. Квез партайрин, доскайрин ихьтин патахъай таъмин яни куь школа? Партаяр, стулар, доскаяр чаз, ну, куьгьнебур ятӀани бес кьадар аваз. Аваз яни? Ни лугьуз жеда куь школа гьазур я аялар кьабулиз 1 лагьай сентябрдиз? 1 лагьай сентябрдиз Агъа СтӀалрин Къазмайрин школа гьазур я аялар кьабулиз, ну, кьабулда чна. Муаллимралди таъмин яни куь? Муаллимар авани бес кьадар? Муаллимар чи школада артух квазва. Ва? Ну, амма артух жедайди туш абур. Ну, чухсагъул квехъ. Чухсагъул. Алукьзавай кӀелунин йисуз агалкьунар хьуй школадихъ. Сагърай. Гьуьрметлу тамашачияр, исятда чун атанва Дибир МутӀрунихъ галай Герейханован кьвед лагьай нумрадин юкьван школадиз. Чи суьгьбетчини язва Сафаралиев Малаудин Абдулгьамидович, и школадин директор. Малаудин муаллим, чаз квехъ галаз ихтилатар жедалди чун и школадиз килигна куь, лугьудайвал, таза ширедин ни галама, ремонтрин кӀвалахар аквазва тухванвайди. Чаз даже заз бегенмиш хьана, куьне аквадай агитациядин такьатар ава гзаф, плакатар, шикилар абур. Ну, школа чаз бегенмиш хьана. Гьал куьгьне школа ятӀани. ГьакӀ хьана чаз куь фикир чир хьана кӀанзава, куь директор школа яз, куь цӀийи кӀелунин йис башламишиз куь гьазур яни? Чухсагъул вопрос эцигайда. Дугъриданни, гьуьрметлу тамашачияр, Чун полностью и цӀийи учебный йисуз аялар кьабулиз, гила 1 сентябрь чаз выходной югъ жезва, 2 сентябрь чна аялар кьабулиз чун гьазур я. Ремонтар чна вири авуна куьтягьна, вири классный помещенияр, территория полностью уборка авунва. Чна, гьелбетда, цӀинин гад, виридаз аквазва гьихьтин чими гад ятӀа, кьурай йис я, ятар авач, и дигидай яд авач, лап дарзва чаз и булахдин эцигайни, халкьди, виридаз инал са школадиз ва инал са точка я, инлай вири халкьдин тухузва яд. Чна инал шлангар жагъурна гьа йифди къаравулри ксун тавуна, яваш-явашдиз гьар са ихьтин акӀурнавай къелемдиз яд гуз, са къайдадиз чна хвенвайди цӀинин гатуз. Гьелбетда, гзаф ихьтин рикӀиз тӀар жедай кӀвалах я, зегьмет чӀугуна акӀурнавай тир чна вишелай виниз туяярни и ёлкаяр. Ёлкайрикай практически гзаф пай кьуранва, и яд къайдада гуз жезва. А так-то чна территорияда полная уборка авунва, побелка авунва, гьар са классный помещениеда классный руководителдиз предметдикай вилик эцигнавай тир задача. Ихьтин иски хьанвай, куьгьне хьанвай наглядный пособияр 1 сентябрдилай абур амукь тийидайвал, гьабуру чпин къуватралди, къуватар желбна, и цӀийи наглядный пособияр авуна гзаф помещениейриз, классный кабинетриз. ГьакӀни мад заз лугьуз кӀанзава, гьелбетда, чаз администрациядани ахъайнавай средстваяр ава, гила тӀимил я, гзаф я лагьана, гьелбетда, гьадани средствани чаз куьмек гана, но родителриз чӀехи чухсагъул лугьуз кӀанзава заз, гьар са диде-буба гъавурда ава, и вахт ихьтинди я, бюджет позволятьзавач, гьелбетда, гьабуру чпин куьмекдин къуьн кутазва и ремонтрин кӀвалахриз. Чухсагъул чпиз чӀехи. Чаз аквазва хьи, къавалай, куьгьне школа, къавалай шиферни куьгьне хьанва, гьам дегишардай мумкинвал авани, гьахьтин фикир авани квез, гьикӀ я квез? Има, вот, 50-й годриз эцигнавай хозспособом эцигнавай школа я. Гьелбетда, глава администрации Нариман Шамсудинович, чун ихтилатар авур вахтунда, гьадан лугьузва, чӀехи средстваяр и аниз желб авун гьайиф я, гьам как бы деньги в песок. И текущий ремонтар чна ийизва, но чун умуд ква, исятдани заз ихьтин ван атайвал, может быть, и программадин, гьукуматдин 2025 лагьай йисалди мумкин я чаз чи школа акатун программадик. Умудар ава чаз ахьтин. Ахпа и недавно капитальное строительство зенг авуна, чавай и проектар составить лагьана, ихьтин бязи вопросар ихьтин ава, хабар кьадай кӀвалахар ава. Килигин ман, может быть, чаз цӀийи школа жеда жеди. ТахьайтӀа ини чӀехи средстваяр зун гила гъавурда ава, халкьарни чи жемятарни гъавурда ава, чӀехи средства и школадиз исятда гьикьван расход идакай дуьз школа хъжедач. Жедач. Гьана са къайдада чна абурун куьмекдалди виридан эту школу поддерживаем. Куь школа хъуьтӀуьн сезондиз гьазур яни, гьикӀ я? ХъуьтӀуьз чаз, дугъриданни, чи гила котельный школа къене патаваз пожарникракай чи ихьтин чӀехи проблемаяр жез чаз, штрафар абур, гьабурун предписанияр авайди ихьтин. Гьа средства чаз гьелелигда хьанвач, амма и къене патай акъудда отдельных помещений яз. Ахпа и тревожный кӀвалах ам я хьи, даим куьне лагьайвал, къав иски хьанва, марф къвай вахтунда вад-ругуд помещениедиз чи ихьтин тӀилияр къвезва, курар эцигна, гьа кӀвалахар ава ихьтин чаз четинвал гузва учебный процессдиз. Исятда, Малаудин муаллим, атӀа шегьерда авай школадини, и хуьруьн школадини, куьгьне школадини, атӀа гьукуматдин идарайрин патай авай истемишунар сад я. Я. ГьакӀна гьабуру куь инжикризвани, гьикӀ я гьабурухъ галаз? Дугъриданни, вири ихьтин къвезвай контролирующий, проверка ийизвай организацияр къвезва с одной целью. Только штрафар эцигзава. Ихьтин авуна лагьана, икӀ квез икьван чна вахт гуда хьи, и искоренять лагьана, вахтин вопросар авач, к сожалению, только штрафы. И вахт ма и шаз и учебный годдиз чи райондиз атанвай, адаз председатель суда республики, зун гьадан приёмдизни фена, гьадаз виликни ихьтин вопросар эцигай вахтунда, конечно, с пониманием отнёсся, вичи лугьуда лагьана, жезмай кьван школа директор и вопросрикай ихьтин инжикли тийидайвал. Гьа кӀвалах чаз и глава администрации патахъай чаз чӀехи куьмек ава, лугьузва штрафар гумир, чпивай жедай куьмекар гьабуруни гузва гьелбетда. Но тем не менее проверяющие органы этого не понимают. Абур къвез с одной целью штрафда икӀ ийида мумкин. Штрафуналди къе пака заз я администрацияди, примерно райондихъ средстваяр авач пака цӀийи школа гъана эцигдай. Чун вири и кӀвалахдин гъавурда авазва. Но тем не менее гьа вопрос ава. Ахпа и истемишунин вопрос лагьай вахтунда заз лугьуз кӀанзава, гьелбетда, куьгьне школа лагьана, материальная база чаз ихьтин тӀимил я, шегьердин школадиз килигайла, им вирида чизва. Но аялрин алакьун, чи аялрин са бязи чирвилер шегьердин школада уступатьзавач. Заз лугьуз кӀанзава инал и менфят къачуна эфирдикай, что ингье и алатай учебный годдиз вири школайрин арада ихьтин вунвай кӀвалахар хиве кьуна ихьтин фикирда кьур вахтунда чи школади ругуд лагьай чка кьазва. Гьа и гъвечӀи школа, и материальный база чаз ихьтин чистин авачтӀани, ругуд лагьай чка кьуна чна вири показателра среди всех школ. Има, заз чидайвал, муаллимризни мубарак ийида, хъсан шад хабарни я. ГьакӀ и вахтунда зегьмет чна чӀугвазва. Ну, чаз цӀийи школа хьанайтӀа, гьелбетда, чна чи къуватар генани, Заз квевай и хабар кьаз кӀанзавайди, и школада кӀелунин ам кӀвалах, тербия гьикӀ авунва. Куь школа куьтягьай, шаз куьтягьайбур, выпускникар кӀелдай чкайрикай акатнани, гьабур гуьзчивилик хьана гьабур, куь чаз ругуд выпускник ава чаз, ну, рикӀиз тӀаждай кӀвалах, са аялди чи экзаменар вахканач, адаз аттестат атанач, ина гила и сентябрьская волна ава, гьа аялдихъ галаз чун гила инал дополнительный муаллимрин къуватарни желбна, гьадахъ галаз чун мад гьадал заниматься жезва. Надеемся, что гьада и сентябрь волнадихъ вахкуда, аттестат къведа гьадаз. ТахьайтӀа чи аялри лап хъсан ихьтин дережа аваз вахкана, математикара, русскийра чаз кьве аял даже более 80 баллар къачуна. Гьахьтин показатель. Чаз райондиз ктабар хкайди, ма са шумуд йис тир ктабар авачиз, куь таъмин яни школа ктабралди? Ктабар патахъай авайдалай более-менее авазва, писач, гьелелигда хъсанзава. Куь фадлай кӀвалахзавай тежрибалу авай муаллим, директор я, куь коллективдикай муаллимрин вуч лугьуз жеда, гьихьтин муаллимар, пешекарар квез, гьабурукай вуч лугьуз жеда вун? Валлагь, за вуч лугьун муаллимрикай. Муаллимрин кӀвалах чӀехиди я, аялрал зегьмет чӀугвазва, коллектив дружный коллектив я, зегьмет чӀугвадай коллектив я, чпин вилик эцигай везифа вахтунда тамамарда, хиве кьур кӀвалах кьилиз акъуддай аккуратный коллектив я. Дугъриданни, зун иниз атай вахтунда са тӀимил кьван гьабуруз и зи требованиярихъ галаз абуруз чпин абур кьазвачир. Четинвилерни хьана, но это естественно, естественно. Ахпа чна гзаф жегьил муаллимризни, даже 10 вацра кӀвалахай муаллимризни ихьтин открытый тарс гана, районный уровеньдиз экъечӀна, ихьтин республиканский уровеньдиз фена, гьахьтин кӀвалахар акьван чизвачир. Гьабур чна йис-йисандавай, югъ-йикъандавай тарсариз физ, килигиз, анализ ийиз, чна кутуна чпи къе чухсагъул лугьузва. Чпи гьа дережадиз акъатай, чаз ихьтин муаллимар авазни, дугъриданни, республиканский конкурсдал чӀехи чкаяр хканвай аялар ава чаз, зегьмет чӀугвазва. Хъсан я. Алаудин муаллим, чи кьилин ам язва, са везифа гъвилик акъвазнава, и кӀелунин йисаз гьазур хьун. Гьа чун лугьуз жеда чавай, куь школа тамамдаказ гьазур я, аялар кьабулиз. Чавай аялар полностью кьабул жезва, кабинетар, классар вири ремонтнава, условияр создаватьнава. Квехъ алукьзавай кӀелунин йисуз кӀвалахда, кӀелна агалкьунар хьуй, муаллим. Сагърай, чухсагъул.